Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий паддзахадон ансамбль «Симд» сфӕлдыстадон къорды базонгӕ кодта сӕ ног аивадон разамонӕгимӕ. Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист, паддзахадон академион ансамбль «Алан»-ы раздӕры солист Гуларты Родионимӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг фӕбӕрӕг кодта, фидарӕй йӕ кӕй уырны, ансамбль ног сфӕлдыстадон ӕмвӕзадмӕ кӕй рацӕудзӕн ӕмӕ дзы сӕрыстыр кӕй уыдзысты, уый. Ансамблы сфӕлдыстадон къордмӕ фӕсидти, цӕмӕй сӕ ног разамонӕгмӕ хорз цӕстӕй кӕсой ӕмӕ йын ӕмбӕлгӕ ӕххуыс кӕной. Президент ныфс бавӕрдта, уӕлӕмхасӕн сценикон уӕлӕдарӕс ӕмӕ техникон фӕрӕзтӕй сӕ кӕй сифтонг кӕндзысты, уымӕй. Уымӕй уӕлдай ма сын фӕзындзӕн хи автобус, цӕмӕй сын гастрольты ацӕуыны фадат уа. Фембӕлды архайджытӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй, цӕмӕй ног ӕнтыстдзинӕдтӕ къухы бафта, уымӕн артисттӕм стыр куыст ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Ансамблы архайджытӕ цӕудзысты ӕнӕмӕнг медицинон къамис. Президент дарддӕр дӕр къордмӕ йӕ цӕст дардзӕн. У меня есть огроменное желание и стремление увидеть Симд. Симд, которым восхищались, Симд, которым гордились, Симд, который действительно был национальным достоянием нашего осетинского народа.